Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt iwumi qqaren, neɣ iwumi neqqar, Asawaḍ yelli, micro ouvert, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tajmaɛt, tajmaɛt tukut, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi i tikkelt nniḍen kra n tegnatin yid-wen, anda ad d-nawi kra isallen, ma lketṛa d asmekti, axaṭer ulac d tt-id-iffɣen d amaynut akkagi, ama deg wayen ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, mazal d aheggi kan i temlilit ara d-ilin di Qsenṭina ass n 23 Tubeṛ akkin ideg i nella, ɣef lewhi n 6:45 dqayeq deg unnar n Ḥemlawi. Donc, ulac d acu nniḍen menɣir asmekti, kra les éléments kan akka d'information i icudden ɣer temlilit akini. Mazal la JSK tettheggi iman-is iḍelli d wass akini, wa terzu, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, neɣ akken qqaren de source générale concordante, généralement bien informée, la JSK tikkelt akini ur tettruḥ ara s lebus, ileɛɛaben ur ttruḥen ara s lebus, neɣ imyurar ur ttruḥun ara s lebus, ad ruḥen waqila di l'avion arma d Qsenṭina bac ad leɛben timlilit-nsen. D ayen imahat ad ssafsin fell-asen le voyage, xas tura yeshel ubrid ar Qsenṭina, l'autoroute, xas elle est dangereuse diɣenni, ladɣa yiwen tronçon i yellan, surfet-iyi, gar Lexḍariya, Bwira, c'est une zone dangereuse, aṭas les accidents i d-yettilin deg-s. Meɛna l'autoroute tserreḥ mliḥ, yeqwa la circulation deg-s d ṣṣeḥ, meɛna s lemɣawla yezmer yiwen ad yaweḍ ɣer Qsenṭina mebla iɛekkiren imeqqranen, menɣir les risques d'accident ttilin aṭas deg ubrid akini. Timlilit n terbaɛt inaddalen ilemẓiyen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie ad d-tɛeddi di tilivizyu n Baylek, le PTV neɣ le MPTV neɣ le NTV, kul yiwen amek i s-tessawal, tilivizyu n ddewla, anda d nutni yuɣen les droits de transmission. Donc, ad d-tɛeddi di tilivizyu, akken ad d-ɛeddint tlata temliliyin nniḍen, ma tebɣam ad tent-twalim, dima di ttawilat n tilivizyu n ddewla, neɣ n Baylek, timlilit n Lmuludya n Lezzayer akked Nnehd, ara yettwalɛaben ɣef 5 tmeddit, akked temlilit n l'USMA, nettat akked le CABA Bordj Bou Arreridj di Buluɣin ɣef 5 diɣenni n tmeddit. Voilà, ihi, l'essentiel, l'information, i ara d-nuɣal, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim les rendez-vous-yakini, akken twalam nexdem-d di le titre i d-nexdem ɣef temlilit-akini, nenna-d nebɣa-t neɣ ur t-nebɣi, timlilit-akini n Qsenṭina, c'est un test, c'est un test i yimyurar n la JSK, i yimḍebbren, i les supporters, mebla ccek, c'est un test ad d-ibin ma terbeḥ-d la JSK, ad tili, donc, ad tili tuqem, surfet-iyi, yella wi d-yessawalen i tura, amer yesber ciṭuḥ, Ay axir, ay ma nfuk, nenna-d, ay ma nfuk la présentation, ara d-tsiwlem, ma tzemrem, dqiqa kan, anwa i d-issawalen, waqila Ceɛban nniḍen neɣ aniwa, ad iṣber kan. Wa ad as-nefk asawaḍ, ad d-yawi, ma yebɣa ad d-yawi awal ɣef wayakini. Donc, voilà. D wakini kan, bɣiɣ kan ad d-nesmekti, tella yiwet lḥaǧa, kra isallen newwi-ten-id yakan iḍelli. Tamezwarut, Kaba Sambu, ilemẓi-nni neɣ amyurar-nni i d-yerzan di la Gambie, yesɛedda le test, meɛna ur sen-yeɛǧib ara i terbaɛt n la JSK, ɣef waya yeqqel ar tmurt-is. Donc la JSK tura ad tqelleb un autre joueur, ladɣa ar wayen tebɣa di la défense. La défense, akken teẓram, teḥwaǧ un élément iǧehden. Ma d Juma Masud di tama-s, mazal-it yettuṭrini, waqila ur d-ittekki ara i temlilit akini contre Qsenṭina. Mazal-it ixeddem la rééducation-ines bac imahat ad d-yuɣal ad yelɛeb mbeɛd d terbaɛt n la JSK. Yeffeɣ-d wawal diɣenni ɣef utixer Bumjay d terbaɛt n la JSK, docteur Djadjoua, donc démission du médecin de la JSK, docteur Ahmed Djadjoua, u ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli, voilà, a t-iremplasi docteur Ɛetmani. Ad d-nesmekti diɣenni belli la JSK tlansi la page Instagram-ines. Ma tebɣam ad wen-d-nefk le lien-ines, ad t-id-nɛiwed, www.instagram/jskabylie.officiel/. Ad t-id-nɛiwed, www.instagram/, slash lmeɛna-s la barre-nni, txedmem la barre, jskabylie attaché, .officiel/. D wakini, mbeɛd dinna ad tafem les photos n la JSK. Il y a pas beaucoup de texte, c'est pas super développé. Donc, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Umbeɛd tetteddu-d, bien sûr, temliliyin, les poules, tteddunt-d aṭas leḥwayeǧ, ur neẓri ara amek la JSK ma d-recruti kra ileɛɛaben yuxmen, ɛla xaṭer, ɛla ḥsab les supporters n JSK, le niveau ileɛɛaben neɣ imyurar i tesɛa tura, ur zmiren ara ad xedmen kac ḥaǧa di zdat trebbuyaɛ Tefriqt, tmura nniḍen Tefriqt, imi ɛla ḥsab-nsen, niveau-nsen, il est juste moyen, ur tezmir ara ad telɛeb kra ɣef wayakini. Donc, voilà, tura tzemrem ad d-tsiwlem, ma tebɣam ad d-tsiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tsiwlem, tura le micro est ouvert. Voilà. Azul. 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 Azul a Dda Muḥ, azul. Ala sslama. Anwa akken, Ceɛban waqila? Ah, d Rabeḥ si Paris, acḥal d Rabeḥ si Paris, ah, ya Rabeḥ, ttuɣ-k, ttuɣ-k akk a Rabeḥ. La sslama-k. Wasmi tleɛɛeb temlilit-nni la Colombie, avant la Oui, oui. Oui, oui. Yak ça va? Voilà, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Nekkni ass-akini yiwen lḥamu deg uzal, deg uzal, ah. Tameddit-agi teɣli-d kra ṛṛeḥma Ṛebbi, teffeɣ-d akka cwiya d tasmuḍi. Ṣṣbeḥ-akini kter unebdu. Kter unebdu, ami tessaweḍ lḥala, ami tessaweḍ lḥala, tekker tmes deg aṭas n tamiwin, ladɣa lǧiha-agi n Uẓeffun, aṭas n tudrin anda i tekker tmes, akka am, ad d-iniɣ kan kra n tudrin-agi, Ibeḥriyen neɣ Ibeḥrizen, Iǧǧar Mnan, Uǧennaten, Tiɛensirt, Tifrit neɣ Tifrest, Tidmimin, voilà, les villages-agi akk presque menacés par ayen les flammes, Mazal waqila ar tura ttazzalen bac ad ssensen times. Heureusement ulac d acu i d-yeḍran akkagi, les pertes humaines neɣ les pertes daxel tudrin. Voilà, yeḥma lḥal aṭas. Nekni dagi d ageffur. A twalaḍ, semmeḍ lḥal. Ur semmeḍ ara lḥal, yeɛni, mi d ageffur. D ageffur, ouais. Ouais, ouais, eh ben, très bien. Amek? Tura bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef wayen akka d-tewwiḍ akka, le sujet-agi n wass-agi, bon, lmacakil siyasi, il est jouable ɛla kulli ḥal. Oui. C'est un grand stade, JSK ma tleɛɛeb di le gazon, leɛben, pratiquer football. Oui, oui. Yeɛni zemreɣ ad sṭerḥen. Voilà, siyasi, mačči siyasi, ɣur cwiya. Zemren ad d-rebḥen, di ṛṛay-ik keččini. Kina ṛṛay-iw zemren ad rebḥen. Oui. Xaṭer siyasi tesɛa bezzaf n wuguren, puisque aseggas-agi d-immarin s les faux pas, s les faux pas, s les faux pas, ar ass-a mazal, ça va pas. Oui, oui. Voilà. Sɛan des problèmes. Inchallah, yeɛni, neɣḍel ad d-nawi drapeau. Inchallah, inchallah. Yella leḥsab gar-aneɣ. Oui, oui. Voilà. Ma d Mesɛud Ǧuma-agi, vraiment, la blessure-ines, yeɛni, ça, tazwara, les adducteurs, imi yeqqim ukan cta, les adducteurs, au moins 15 jours, 15 jours, c'est bon. Oui. Mi yeqqim ukan cta, on la blessure-agi ma fren, bɣan ad d-inin, neɣ les joueurs xedmen des opérations, ma uɣalen-d un mois, 2 mois, uɣalen-d lɛawa, acḥal ayagi. Parce que commence un championnat, il y a deux matchs. Nekkini nniɣ-as peut-être bɣan ad t-réservin, balak, balak, puisque ur d-yeffiɣ walu ɣef d acu i t-yuɣen. Avec précision, hein, ulac, y a pas de communication ɣef acu i t-yuɣen. Nniɣ-as imahat jemɛen-t kan pour la Ligue des champions africains. Je pense, la démission n lmédecin, il a deg-s wawal, ma akka lmédecin i démissionné, donc il a. Wallah. Ayɣer, de toute façon, beaucoup de joueurs, nesɛa xir les joueurs blessés, tuɣalen pih pih, c'est, mačči l'année passée, l'année passée bien. Nesɛa un bon préparateur physique. Oui. Ulac xir les blessés, mais aseggas-agi, ma tqemmeḍ kan akka, kayni nesɛa qui blessé, waki, Tizi Buɛli blessé, waki. Oui, oui. Aṭas n blessures i yellan, donc, ya, amek akka qqaren, ya, tella l'anomalie quelque part, ur neẓri d acu. Absolument. Voilà. Oui, oui. Ma d le stade-nni n Tizi Uzzu, uɣalen les travaux, neɣ mazal ḥebsen ad d-amun? Wallah, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Wallah, ma zemreɣ. Ussan-akini, heddren akka bac ad uɣalen, belli dégagen le nécessaire, mais chaque fois, il n'y a rien de concret. Parce qu'il faut pas oublier l'entreprise i t-yeṭṭfen. C'est lié à l'entreprise n Haddad. Haddad, avec ses difficultés internes, c'est un problème. Haddad, netta i yeṭṭfen idrimen, la société ETRHB i yeṭṭfen idrimen. Oui. Alors, bloquin-as le compte i ETRHB, mbeɛd les Turcs ad d-awin idrimen. Non, tura nekkni nhedder idrimen, nhedder la faisabilité. Ticki une grande entreprise, ticki le grand patron d'une entreprise yekcem, atan i lḥebs n leɛḍil, atan i lḥebs n leɛḍil, c'est-à-dire en détention provisoire, en attendant jugement-ines. Donc, ma yella netta yella akka i lḥebs, umbeɛd automatiquement tikebbaniyin i t-yettabaɛen, ideg yesɛa d netta la responsabilité, il y aura des conséquences. Neɣ xaṭi? C'est ça. Tura, au-delà d acu yellan, d acu akka, neɣ winna, c'est autre chose. Mais nekkni, ad nehder kan belli l'entreprise, atan tura, il faut pas oublier belli l'entreprise Haddad texdem aṭas iberdan, zemreɣ ad ak-id-iniɣ, 70% iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu, d nettat i ten-ixedmen. U xeddmen au niveau national diɣenni. Mais ma yella il est déstabilisé, azekka ad tettwaliḍ i les journaux xeddmen des appels d'offres bac ad réaliser des routes, eh ben, des appels infructueux. Parce que l'entreprise-nni am ticki teḥbes. Voilà. C'est la même chose. Espérance, Et espérons ad kemmlen. Ma tettwaliḍ Lmerruk, les infrastructures i sɛan, les stades i sɛan, wala ara tḥeqreḍ iman-ik. Eh, bien sûr. Tura nekkni lḥala, teẓriḍ amek. D ayf i d-tteffɣen yimdanen, bɣan ad tbeddel, ncallah ad tbeddel. Voilà. Ncallah, ncallah. Ma d l'équipe nationale, l'équipe nationale, twalaḍ. Vraiment, 3-0, hein. Behdlen-aneɣ. Tura kečč ma teṭṭfeḍ un, bon, mačči d critique, critiquer l'entraîneur. Oui, oui. Un entraîneur qui s'est fait éliminer par les U23. Oui, oui. Ad ternuḍ, ad tmuddeḍ l'équipe-nni n les A prime. Ulac, ur nesɛi ara un entraîneur algérien, ad ternuḍ, yektal mliḥ les joueurs algériens, ad ixdem sélection avec quelques matchs amicaux, neɣ ḥaǧa, avec les équipes, avec première division. Mačči d l'équipe qui a entamé le match akkin n retour. Nini, wwin-d un joueur, un entraîneur déjà éliminé les U23, atan ikemmel-asen l'équipe. Akka, tura nutni, c'est les choix, les décideurs de football, d nutni ay assumer, non? Pour l'histoire. Bien sûr, mais akka xir, ẓriɣ. Et bien sûr, tura divin. Les décideurs, c'est les entraîneurs étrangers, bac ad sen-imposer tel ou tel joueur. C'est ça la politique. Normalement, Belmadi ibeggen-d i Yizzayriyen belli Azzayri yezmer ad yexdem xir n yiwen étranger. Voilà. Allah. Mais Belmadi, ur zmiren ara ad s-imposer les joueurs, puisque yesɛa la personnalité. Ben. Mais ad d-awin un entraîneur étranger bac ad s-imposer les joueurs. Oui. Voilà. Yettak i yeḍran. Voilà. Awi-d rebɛa seg l'USMA, xemsa seg Lmuludya, tlata seg JSK. Deg l'équipe nationale. Čekčuka. L'équipe nationale, ad truḥ seg l'Est à l'Ouest. Donc, première, deuxième division, ad tmuqel les joueurs, ad tprépare une équipe. Mačči awi sin, xemsa, l'équipe nationale. Lakin l'équipe régionale, fahmeḍ? Oui, oui, d awal lɛali. Voilà, d amek i qqaren, ayen tzerɛeḍ ad tmegreḍ. Voilà. Voilà, hada, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Celui qui sème le vent, oui, récolte la tempête. Oui. Ouais, ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥ, akken i Tanemmirt-ik, merci. Inchallah, lḥemdullah, mi telliḍ bxir. Ṣaḥa, rḥem waldik, merci, Rabeḥ, merci, ula kečč mi telliḍ bxir. Lḥemdullah, mi telliḍ bxir. Aya, Allah yeshel. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Azul. Azul. Anda-k? Validyak. Anda xullaka? Validyak, anda xullaka? Il vaut mieux ad d-tɛiwdeḍ. Il vaut mieux ad d-tɛiwdeḍ. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Slama. Aniwa? Ɛimad si Paris. Allô? Ɛimad si Paris. Ɛimad si Paris, lɛeslama-k a Ɛimad, ça va? Ça va. Ɛni, ça va, ça va. Ɛni teɛyiḍ? Ah ouais, teɛya. Ah ouais. Voilà. Eh ben, oui. Hḍer cwiya, ɛeggeḍ cwiya. Taki am ṛṛadyu, il faut ad thedreḍ, ilaq ad tɛeggḍeḍ ciṭuḥ. Nniɣ-ak ad nehder cwiya ɣef JSK-agi. Oui, oui. Sliɣ-awen la theddrem, la Ligue des Champions, nekkini ur fhimeɣ ara amek l'équipe-agi, yeɛni la teṭṭamaɛem ad d-tawi lḥaǧa di la Ligue des Champions, ur fhimeɣ ara. Ur ẓriɣ ara d acu i k-id-iniɣ. Nhedder, nhedder, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ kečč? L'équipe am Cclef, aucun match, ur terbiḥ aucun match di stade-ines, terbeḥ. Nekkni la nhedder, ad nerbeḥ di CFC, neḥwaǧ les joueurs. Neḍmeɛ, ur k-nniɣ ara nhedder ad nerbeḥ, neḍmeɛ ad terbeḥ. Pourquoi pas? Il faut être réaliste. Oui. Réaliste, parce que aql-aɣ di lbricolage akka, aql-aɣ wwin-d ajewwar, atan ad t-nessi, amek akka yezgan, l'équipe ay iruḥen ad tettekki dans une compétition africaine, ay d-tawiḍ ajewwar bac ad t-tessiyiḍ. D acu-t wayi? Amek? Tawiḍ ara ajewwar bac ad t-tessiyiḍ, aql-ik ad teqqareḍ c'est un grand club, donc ad d-tawiḍ ajewwar confirmé. Oui, oui, absolument. Mačči d tmesxar dagi, ad d-tawiḍ ajewwar ma t-tessiyiḍ, donc ma ur yeṣliḥ ara, donc xesreɣ di lkuntra. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Et voilà, donc c'est une gestion, mačči la gestion tagi n la JSK, xaṭi. Et ur tessefraḥ ara liḥala. Ama c'est vrai, les équipes nniḍen amek i xeddmen, imi ara d-recruter un joueur, c'est un joueur confirmé, ad sɛeddin kan une visite médicale pour éviter des problèmes, s'il y a des problèmes derrière, non. Mais le reste, il n'y a pas de test à faire. Normalement, teẓriḍ d acu sselɛa i d-tewwiḍ, donc tewwiḍ-t-id bac ad t-tesxedmeḍ. Il est prêt à l'emploi. Voilà, parce que aql-ik, parce que tu es un grand club, aql-ik ad truḥeḍ à la Ligue des Champions. Voilà, absolument. Mačči ad tesɛeddiḍ un test, tesɛeddi wayeḍ un test, tesɛeddi wayeḍ un test. C'est pas comme une Kwanda-nni i iruḥen déjà. C'est pas, c'est vrai. Ma d lebɣi, le professionnalisme, ma nhedder ɣef professionnalisme, normalement, tewwiḍ-d un joueur, tewwiḍ-t-id bac ad t-tesxedmeḍ. Ihegga, il est prêt à l'emploi. Voilà. Ilaq ad d-tawiḍ ajewwar déjà ssnen-t lɣaci. Voilà. Lɣaci yettabaɛen sport, ilaq ad ilin ssnen-t. Absolument. Parce que nekkni, nekk d acu ur fhimeɣ ara, amek ad tleɛbeḍ dans une compétition africaine. Oui. Tefkiḍ meilleur joueur-inek pour une équipe, c'est ton adversaire dans la même compétition. Am Cti, par exemple. Nefka, iruḥ ar Taraǧi. Iruḥ ar Taraǧi, donc meilleur joueur, l'un des meilleurs joueurs de la JSK, tefkiḍ ar Taraǧi, Taraǧi, atan di la ligue, dans la même compétition. D ṣṣeḥ. Donc, Taraǧi-agi kan, elle est plus grande que toi. Donc, ad nehder kan grande équipe. Donc, Taraǧi teɣleb-ik. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Donc, faut dire la vérité. Tura lukan Cti-agi, à l'Europe i iruḥ, s-nini oui. Ça peut tenter. Mais ma iruḥ di l'Afrique, kečč aql-ik ad tleɛbeḍ la Ligue d'Afrique. Oui. T'as pas le droit. Ilaq ad tesɛuḍ idrimen ad tgardiḍ, ilaq ad tesɛuḍ les moyens ad tgardiḍ. Oui. Parce que ma tgardiḍ ara les meilleurs joueurs-inek, ça sert à rien. Oui. Am Ḥemrun, déjà yesɛa lproblème-nni, iqqal ugin ad s-rnun di le salaire, c'est grave. Oui. Amek am joueur am winna, joueur am winna, ayen i d-yeddemandi normalement. Oui. Pour le garder, c'est normal, d wagi le professionnalisme, atan di l'Europe, akken i iḍerru. D awal lɛali. Donc, il faut changer cette mentalité, ilaq ad ibeddel la gestion-agi. Mačči win yekkritikin ad yuɣal, tfehmeḍ amek? Il faut critiquer. Oui. D awal lɛali. Voilà, akkagi ttavansin lɣaci. Mačči mi d-iwet yiwen ad s-inin wagi yebɣa ad isexṣer, yebɣa ad isexleḍ, am umayna mi d-kecmen ar lestad, d ṣṣeḥ ilaq ara d-kecmen, mais ils ont le droit ad zeɛfen, hein. Ils ont le droit, xellṣen atiki-nsen 50 000. Oui. Neɣ ala? Voilà, donc il faut changer. Ma des critiques di le bon sens, ilaq ad ilint. Ma ulac ur nettbeddil ara, ma neqqar kan yelha, yelha. Ur yelha ara, ar tura lxedma-agi la yettwaxdamen ur telha ara, txuṣ mliḥ. Txuṣ. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci a Ayman. Ṣaḥa. Aya. Merci. Ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, la ligne est ouverte. Azul, azul. Azul a Dda Mu. Azul a Ɛli. Amek yettili? Mačči d Ɛli. Anwa? Caɛban. D Ɛezdin. Ɛezdin, lɛeslama-k a Ɛezdin. Ça va? I keččini, labas? Ça va, lḥemdullah. Dayen, confondiɣ, nniɣ-as balak d Ɛli. Kra k-yessawya, ur tettrepundiḍ ara, préfère akken occupé. Amek, truḥ-awen trisiti, ha? Nniɣ-ak ssawya akken ur tettrepundiḍ ara. Ah, non, non, sya validiɣ dihna, umbeɛd yettṣuni, ur d-yettbin ara winna akka bac ad d-hedreḍ. Normal. Ouais. Wallah, j'ai validé kullec. Eh ben, ɣur-i tkupi direct. Eh ben, atan tɛedda, y a pas de problème. Tiswiɛin ḍerrun akka des problèmes techniques, donc ça ne dépend pas de moi. Nekk win d-issawlen ad t-id-sɛeddiɣ, y a pas de problème. Voilà. Ilaq kan, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan ad d-fkeɣ une petite précision i yiwen qqaren-as Alambert, Alambert. Wagi, c'est un profil, hein. C'est un profil Alambert, Alambert. Yenna-yi-d acu ɣef i yi-teblukiḍ. Blokiɣ-t balak i Viber. Acu ɣef i yi-teblukiḍ i Viber, c'est sûr, a mmi yella kac ḥaǧa. D acu, j'ai promis ad d-rreɣ akk wid blokiɣ. Ad sen-serrḥeɣ ad d-uɣalen. Mais à la condition ad respectin ar zdat la charte qui nous unit. Lmeɛna-s, ticki ara nehder sur un sujet, ur ttawin ara vers des sujets politiques, neɣ vers des appels, akken qqaren désobligeants, ad qqimen kan di lḥudud de l'émission. C'est pas une tribune pour autre chose. L'émission, c'est le football, ad nehder cwiya ɣef la société, ses complications, et cetera. Mais ur ttawin ara ɣer temsal ifi ur nebni ara. Donc, ad ten-id-rreɣ, mais yiwen akka am Alambert, Alambert, ma c'est un faux profil akka Alambert, wikini xaṭi. Ticki walaɣ yiwen d isem, d isem, iban Ɛezdin, iban Murad, iban wihin, iban wihin, widak ad ten-id-rreɣ. Mais win ad waliɣ c'est un profil akka Alambert, Alambert, anwi d Alambert akini tura, nekk amek i tebɣiḍ? I leɛnaya Rebbi, ini-yi-d amek ara ẓreɣ anwi d Alambert akini, ara d-iruḥ ad d-yini ayen s-iɛeǧben, c'est pas normal. Voilà. Ur nesɛi ara ismawen Alambert, Alambert i tmurt n Leqbayel. I leɛnaya-k a Ɛezdin, ini-yi-d anta lǧiha i yellan les Alambert dagi ɣur-neɣ. Ih, d un profil kan akka, Alambert, ad d-ifk isem akka iban nneɣ n Leqbayel, nnas. Ewa, normal, ad t-id-rreɣ, pas de problème. Voilà. Tura atan xedmeɣ suspendu pour 300 secondes, yezmer ad d-yuɣal mbeɛd. Voilà. Ça va keččini? Ça va, lḥemdullah. Sya kan sgellin tenniḍ as yeḥma lḥal di Tizi Uzzu. Yeḥma lḥal mliḥ, u lǧiha kan Uẓeffun, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, kkren waḥed n setta les incendies. Six incendies de forêt, qerrben-d ar tudrin, c'est un vrai problème. Yeḥma lḥal mliḥ. Voilà. Wallah, yeḥma lḥal, ẓer, wallah, ar kter unebdu. Ah, bah oui. Kter unebdu, yeḥma, yeḥma, mačči d kra. Tameddit-agi, lḥemdullah, ters-d. Ah oui, hein. Ah, bah ouais. Akka, voilà. Kunwi s Eh ben, c'est bien. C'est bien, bṣeḥtkum akken qqaren s taɛrabt. Amek tura ad nerbeḥ di ssiyasa neɣ xaṭi? Amek? Ad nerbeḥ di ssiyasa neɣ xaṭi? Nekk ttmenniɣ ad nerbeḥ, bien sûr, nettmenna ad nerbeḥ. Mi nugad kan ad teḍru am tinna n Cclef u xlaṣ. Ah, tinna n Cclef, ad neḍmeɛ ad terbeḥ, ad terbeḥ, umbeɛd finalement ad texṣer, ça va être difficile. Voilà. Dda Mu. Nniɣ-ak tinna n Cclef. Teḍra-yas am Real yeɛca. Wallah, qerriḥet. Wallah. Ad tḥeqreḍ l'équipe, ruḥen s yeḥqara, voilà. Voilà. Real Madrid yeɛca ki waya lmatch, kif kif. Sya sgellin les spécialistes-nni, Wala texṣer Real, texṣer Real 1-0 waqila. Texṣer 1-0 yeɛca. Voilà. Sya assen, eh ben, l'équipe i s-yekcem Zidane ar dinna, mačči l'équipe. Oui. Voilà. Ini-ak taqecṛa tḥeqreḍ akken akka s-rɣiyen. Ah oui. Eh ben oui. Absolument. Imi ajewwir-agi fi theddrem akka aberkan-agi tura, acu la blessure-agi i yesɛa? Amek? Ajewwir-agi aberkan-agi, n uberkan-agi. Ma ẓriɣ, Wellah ma neẓra, wellah ma officiellement rien n'a été communiqué d acu la blessure-ines. Toujours est-il qqaren kan il est en train de continuer le traitement-ines, donc il s'entraîne en solo. C'est tout. D ayen d-yetteffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK akked iɣmisen i d-yettawin ɣef wayakini. D'ailleurs, il y a deux journaux, ussan-agi iɛeddan, ils se posaient la question. Nnan-ak d acu le problème yesɛa vraiment Juma? Ilaq ad t-id-inin. Ah oui. Ouais. Ah oui. Nekki, j'ai supposé, hein. Ad t-id-ɛiwdeɣ, j'ai supposé, nniɣ-as balak la direction de la JSK, sachant que c'est un grand joueur, ur tebɣi ara ad teḥreṣ, ad tejmeɛ i la Ligue des Champions kan. Ah oui, yeḥwaǧ la compétition de moi. Amek, yeḥwaǧ la compétition, ilaq ad yelɛeb. Bac ad yili opérationnel pour la compétition africaine. Oui. Enfin. Ilaq ad yelɛeb. Ad yeqqim akka ur yelɛeb ara, ur iban ara anda yella, ur iban. Oui, oui. Ah, oui, c'est On attend. Yenna-yak ferfer di leqrar ad d-ferfer. Inchallah. D ass-is ad d-ibin. D ass-is ad d-ibin, ṣṣeḥḥa dda Muḥ. La, walaɣ-t, yeɛni, Juma yelɛeb le match-nni contre Biskra. Voilà, c'est un grand joueur. Tura ma yeḍra-yas un problème, Allah ɣaleb fell-as. Wala ar t-walaɣ, pour moi, c'est un grand joueur. Yexdem anisi dinna. Yelɛeb mliḥ, yelɛeb mliḥ, imi ara yeṭṭef abalun, yessen amek yettpasi, imi ara yepasi, imi ara yefk la passe i wabɛaḍ avec précision, ad s-tessiweḍ ar uqejjir-is, ad s-tessiweḍ ar uqejjir. C'est les traits d'un grand joueur. Malheureusement, yiwen wass xebbren-aɣ-d belli il a été blessé dans un entraînement. Voilà. Sinon, c'est un grand joueur. Voilà. Ah oui. Oui, net, tesɛiḍ des informations ɣef isem-is, ɣef Medwar neɣ xaṭi? Anwa? Medwar, Medwar, président de la FAF. Non, asma, Azdin, Azdin, Azdin. Naɛam, madame. Ah, tkecmeḍ i la charte. Tkecmeḍ. Non, xaṭer qqaren-ak ad yedémissionner, Non, tina heddren, c'est des, tura nekkni d acu i nxeddem? Nekkni, ce qui nous intéresse, akken d-yenna Takfarinas si Lkanada, yenna-yak nekkni ttxezzireɣ kan JSK ar wanda ara teddu, ar wanda tewweḍ, ma tuli, ma tṣub, ma, mais ayen yeɛnan la čekčuka i iḍerrun di la FAF, de la Ligue, de net, tina ur sent-nezmir ara, anef-asen wway gar-asen. Non, xaṭer yeqwa, teqwa la polémique. Teqwa, teqwa, mačči d akka ara tt-id-nawi. Mačči d akka ara tt-id-nawi, a Ɛezdin. Tanemmirt-ik. Ah, ulac, ulac uɣilif. Tanemmirt-ik. Mačči d akini. On n'a pas les éléments, ur nesɛi ara des sources i la Ligue neɣ la FAF, bac ad ɣ-id-xebbren, en ce moment akkagi, bac ad nehder fell-as. Tfehmeḍ amek? Donc, ad d-heddreɣ tura, d acu i heddren deg ubrid? Non, c'est pas sérieux. Non, non, fehmeɣ, fehmeɣ. Voilà. Nettwali d acu i d-heddren les journaux, iɣmisen ttawin-d fell-as belli il y a un problème, visiblement, gar le vice-président de la Ligue akked le président de la Ligue, Medwar, akked, amek i s-qqaren akken, Zitouni neɣ Mesɛudi. Mesɛudi waqila. Mesɛudi, Mesɛudi, Mesɛudi. Umbeɛd dinna, nnan-ak, wiyaḍ qqaren-ak, Mesɛudi, il agit avec, hein, le soutien, peut-être un soutien au niveau de la FAF. Ruḥ tura kečč fhem-itt, ma tkecmeḍ tura i teqsiḍin akini, ur d-teffɣeḍ ara. Yernu c'est pas notre sujet, a Ɛezdin. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥa, Dda Muḥ. Ça y est, bqa ɛla xir. Ḥader iman-ik. Ṣaḥ, merci. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i Ɛezdin d-issawlen di Lpari waqila, yak. Di Lpari, di Lpari d-issawlen Ɛezdin. Tanemmirt-ik. Aya, bonne soirée. Ṣaḥ, beslama. Voilà, ad d-iniɣ kan diɣen i Lambert, ata yeqqel-d Takfarinas. Ala, ɛeslama a Takfarinas. Atan ttawiɣ-k-id daymen yid-i. Ma ay yeffɣen kan sujet, ay yeffɣen sujet kan. Tikwal teɛyiḍ ciṭuḥ, mais tikwal ça va. Aql-ik en forme. Ça va cwiya, ça va. Ça va, ça va, ça va. I kečči, ça va? Ça va, là, ça va, aql-aɣ ndeggi taswiɛt. Eh ben, lḥemdullah, s leɛqel, s leɛqel. Aql-aɣ am imɣaren. Wallah, am imɣaren, ah, ya winna. Ma teẓreḍ lḥal n yimɣaren, ah, ya Takfarinas. Akka. Lǧiha ara tekkiḍ ad k-teqreḥ. C'est ça lḥal n yimɣaren. Eh, voilà. Eh. Tiṭ. Aɛawed s tiṭ, amek qqaren? Eh, ah oui, absolument. Ah, mais Dda Muḥend, la, tikwal, aslak l'émission akka cwiya, tikwal sawalen ciṭuḥ, tout ça. Oui. Ad tkritikin la direction, la JSK, les joueurs. Oui, oui. Eh, ma dɣa, ma ruḥet, ruḥet ad txedmem, a sidi. Atan ini-awen-d urgaz, ma dɣa ma yas-terrem idrimen-is, rret-as idrimen-is, ad texdem deg umkan-is. Tura tamurt ur tettefraḥ ara. Netta meskin, il essaye de faire de son mieux. Oui. Mais ẓriɣ, tura nekkni nessaram ad rebḥen CSC, ad rebḥen Constantine. Mais ça va être difficile un petit peu. Mais Oui. Non, mais voilà, semḥ-iyi, voilà, ciṭuḥ, il y avait une déclaration, voilà, c'est dernière, mais il y avait une déclaration du président de CSC, je connais. Mais c'est vrai que c'est tout le monde qui est contre nous, hein. Ah oui, hein. Ah oui. D acu la déclaration? Ini, je préfère de perdre en finale de la Ligue des Champions que de perdre avec la JSK, contre la JSK. Anwa i tt-id-yennan? Anwa i tt-id-yennan? Le président du CSC. Wallah, d ṣṣeḥ. La, i tt-id-yenna, il fait sur les réseaux sociaux, il a bien parlé, donc, ccɣel-is d awal-is, mais nekkni, Et pourtant, ccɣel-nneɣ kif kif, hein? Et pourtant, yeffeɣ-d wawal belli imḍebbren n CSC ɛerḍen-d ar imensi ṣṣḥab la JSK mi ara rzun ar dihin. Mais je parle, Dda Muḥend, je parle du président du CSC. Eh, le président du CSC. Eh ben, ẓer ma twalaḍ ṣṣbeḥ-agi neɣ iḍelli, teffeɣ-d. Eh ben. Sur les réseaux sociaux, c'était en direct, c'était officiel. Ini-as, je préfère de perdre contre en Ligue des Champions que de perdre. Voilà. Eh oui. Eh oui, pas de souci. Ticki JSK, nekkni s Leqbayel, nekkni s les supporters de la JSK, soi-disant, on aime la JSK. Oui. Soi-disant, on aime la JSK. Nḥemmel la JSK, on défend les couleurs de la JSK. Oui. S Leqbayel, on commence à critiquer. Et qu'on arrête. Mi d-yewweḍ la fin de l'année, mi d-yewweḍ le bilan, dinna ur nezmir ad critiquer. Mais tura aql-aɣ deg ubrid. Tixert-a, yeɛni, nwen tixert-a, yenna-t wagi, ayɣer aberkan-agi, ayɣer wagi, ayɣer wihin, ayɣer wihin. Ẓer nekkni, Non, yiwen ibeddel axeddim, ixeddem meskin, ikumaṣi ad yexdem, tixert ad yexdem. Non, a taggara, ad nexdem le bilan. Tura mi yexdem yessexṣer, ad d-nini yessexṣer. A Takfarinas. A Takfarinas. Je suis en grande partie d'accord yid-k. Mi tella yiwet lḥaǧa, il y a une réalité. Il faut, ulac lɛib fell-as ma nehder. Ulac, ur nessefsed ara, ur nessexṣer ara, ur d-nenni ara yir awal, nenna-d d acu i nettmenni. Am nekk am wiyaḍ. Non, je suis d'accord avec, moi, je suis d'accord avec vous à 100 % dans ça. Voilà. J'ai pas dit, ilaq ad tcritikiḍ neɣ ad d-tiniḍ. C'est juste que je trouve quand même, il y a de temps en temps, c'est un petit peu malsain, hein. Semḥ-iyi ma nniɣ-d awal-agi. Mais voilà, cwiya, tikwal, ma d-sawlen imeddukal-nneɣ, je les respecte, je donne mon avis, je donne mon point de vue, c'est tout. C'est pas parce que je les critique, neɣ acu. Mais bnadem iruḥ-d ad yexdem, ur tettjujiḍ ara. Ad yexdem, à la fin, tettjuji. Mačči d'un seul coup, nehder fell-as, ad d-nini, voilà, yexdem akka, yexdem akka. Neɣ xaṭi? Ẓer, nekkini tura, c'est mon point de vue. Nekkini, mačči d les, je supporte pas les personnes, mais je supporte la JSK, parce que nekk bɣiɣ ad tili la JSK au sommet, ad tali. Argaz-agi iruḥ-d. Twalamt ixeddem ayen ilaqen, Mi d-iwweḍ la fin de l'année, hḍer, truḥ tsawel-d, neɣ tproposi-t-id, neɣ ruḥ ad tuɣalem les présidents, awit-d idrimen-nwen bac ad txedmem. C'est clair et net. Mačči bac uqbel, on va mettre les bâtons dans les roues. Smeḥ-iyi, mais je trouve que même là, atan xesren match, xedmen toute une histoire. Ça arrive, même atan acu qqaren, même acu qqaren a Dda Muḥend, même akken si Rebbi, ils ont le droit de faire. D lekdeb, ils ont pas le droit de faire ça. Txesreḍ match, tzemreḍ ad tkecmeḍ ar stade bac ad tewteḍ les joueurs, ad tewteḍ les dirigeants, ad txedmeḍ taqsiṭ-nni xedmen akken. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Oh, ad iḥzu Rebbi cciṭan. Bien sûr. D lekdeb, c'est pas normal. Bien sûr. Txesreḍ match, ça arrive ad txesreḍ match, Barcelone texser match, Real Madrid texser match. Mais pas à ce point tkecmeḍ ar stade bac ad tesxesreḍ taswiɛt. Absolument. Atan les conséquences. Regarde les conséquences. Quatre matchs suspendus, plus ur d-kecmen idrimen, ur ẓriɣ, aql-aɣ dans l'impasse. Oh, mazal les conséquences ar zdat, asmi ara d-yuɣal le public, il y aura des conséquences. Aṭas n wid bɣan ad ruḥen ar stade, tura akka d asawen ad kukrun ad ruḥen ar stade. Ad kukrun, nekk cfiɣ, je me rappelle les années 90, asmi nettruḥ ar match, c'était pareil. Asmi nettruḥ ar stade, c'était pareil. Tzemreḍ ad tecbeḍ parce que la tawiɣ ameddakel-iw, tikwal asmi nruḥ ad nwali match, akini peut-être il y aura de la violence, ad kecmen s lmus, ad kecmen s inat. Là, je me rappelle, sani. D awal lɛali. Non, mais qu'on arrête, Dda Muḥend, tura tamurt-nni neẓra-tt. Neẓra acu yellan deg-s, wala win yebɣan ad yexdem des projets, wwin-t ar lḥebs. Il y a beaucoup de choses, quand même, ilaq ad nwali tini, ayen ilaqen, ayen yelhan i nekkni. Tfehmeḍ-iyi? D awal lɛali. D awal lɛali. J'arrive pas à comprendre. Smeḥ-iyi, Dda Muḥend, ma trecṭeḥ fell-ak. Non, ulac fell-as, ulac, d awal lɛali, d acu akka. Nekkni tura ma yella juste parce que a Takfarina, a Takfarina. Ma yella ur nhedder ara, ur d-neqqar ara ṛṛay-nneɣ, neɣ ayen, donc ad neɣleq ula d nekkni l'émission. Non, Dda Muḥend, je suis pas dictateur, ma tefkiḍ ṛṛay-ik, ad fken ṛṛay-nsen, il y a pas de souci. Mais juste que, akken walaɣ nekkini, ilaq quand même bnadem ad yexdem la différence, ad yexdem la part des choses. D awal lɛali. Tamurt-nni ur tessefraḥ ara. Il faut pas à chaque fois ad d-isawel yiwen, ad k-yini Dumas, ad k-yini ad d-sawalen l'année passée. Mais l'année passée, c'est pas le même, les mêmes conditions, c'est pas les mêmes conditions. Voilà, les mêmes conditions, ma tecfiḍ, chaque match ad xedmen une conférence de presse, ad hedren ɣef la JSK, ad hedren ɣef les matchs, mais cette année, les événements, qu'est-ce qui se passe en Algérie, c'est pas la même chose. Absolument. Tamurt ur tessefraḥ ara, politiquement, ur telha ara teswiɛt, mais ilaq ara ad nuɣal nekkat kan, nekkat i lɛibad msakit, ils essayent de faire quelque chose de mieux. Ilaq ara, nekkini, ay d-, ur ḥemmseɣ ni Crif Mellal, ni Ɛibud, oui, peut-être, Ɛibud, ala umi asmi xedmeɣ Alger. Nettmeẓra akka tikwal akka nettqeṣṣir, mais bɣiɣ ad d-iniɣ tidet, ayen walaɣ. Quand tu vois qu'est-ce qui se passe i tmurt, ur tessefraḥ ara tmurt, ilaq, quand même, ilaq ad nini, on va être patient, ad neṣber. Ad iɛeddi akk ccwal-agi, après, ad d-ifk Rebbi ttawil, la JSK, de toute façon, elle est debout, parce qu'elle est dans des bonnes mains. Arrac-agi usan-d snin-asen ad xedmen, ad xedmen ayen ilaqen. Akken walaɣ nekkini. C'est pas, Dda Muḥend, faut pas penser que je suis en train de critiquer wid d-isawalen, xaṭi. Non, fkiɣ-d kan ṛṛay-iw. Non, d ṛṛay-ik. C'est ma vision de, c'est ma vision. Voilà, c'est ma vision de, tikti-inu, d ṛṛay-iw i d-fkiɣ. D ṛṛay-ik, d awal lɛali, a Takfarinas, merci. Akka, Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ wid ad d-isawlen, smeḥ-iyi ma dérangeɣ-ken ciṭuḥ. Ciṭuḥ. Ad s-iniɣ, j'ai un pressentiment, Dda Muḥend, Larebɛa ma leɛben akked Siyasi, on va gagner. J'ai un pressentiment, les joueurs, ils vont avoir l'orgueil, ad sɛun ciṭuḥ nnif, ad nerbeḥ syin. Inchallah, j'ai un pressentiment. J'avais pas un pressentiment que Chlef, je pense avec le. Inchallah. Tikkelt-agi, aɣanim-nni ad ibedd usawen, tikkelt ara waḍu, a Dda Muḥend. Ad k-id-iqbel Rebbi, inchallah. Akka. Tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt. Smeḥ-iyi ma tṛeḥbeḍ. Non, ulac fell-as. Tanemmirt-ik. Afud igerrzen. Merci beaucoup. Akkagi, bon courage. Tanemmirt. Ṣaḥa, ṛḥem waldik, a Takfarinas. Tanemmirt, tanemmirt i Takfarinas i ɣ-d-isawlen di Lkanada. Voilà. Ass-agi atan Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Allô. Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, ça va? Ça va, a Dda Muḥend Saɛid. Wallah, ça va, iɣab ṣṣut-ik acḥal aya-kini. Ala, ar da, a Dda Muḥend Saɛid, avec décalage-agi, oui, neṭṭef-d timdin, ɣef 7, ttafeḍ din 1 deg yiḍ, din d acu. Oui, oui, oui. D'accord. Nekk avec le décalage, a Dda Muḥend Saɛid, décalage 5 heures, c'est vrai. Ah, c'est un problème. 5 heures, bientôt, tu vois, 6 heures à partir le 1er novembre. Ah oui, hein? Ah, oui, novembre, a Dda Muḥend Saɛid, il est 6 heures de décalage. Voilà. Eh ben, eh ben, terwi tberwi. Fin de semaine akka, ma nexdem ara dimanche, samedi, tesɛa cwiya lweqt. Oui, oui. Ala, ɛeslama-nwen. Ça va, akked dinna le Canada? Ala, ça va, a Dda Muḥend Saɛid, commencé-d cwiya usemmiḍ. Yebda-d usemmiḍ, ah? Ala, commencé-d, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Commencé-d cwiya. Mačči mliḥ akk ya, mais commencé-d quand même. Comme mois d'octobre, septembre. Eh ben, amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le match-agi contre le CSC? On posait la question, nnan-as, est-ce que c'est un test neɣ xaṭi? Ah, wallah, a Dda Muḥend Saɛid, d acu akini, la, la, ad iɛer mliḥ le match-agi contre le CSC. Oui. Ad iɛer mliḥ, ad iɛer mliḥ, Saɛid. Puis tura, a Dda Muḥend Saɛid, seg wass-agi i d-nenna kan ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, a Dda Muḥend Saɛid, ne sont pas contre la direction, ayennat, seg wass-agi la JSK mačči am l'année passée. Teqqel ar deffir, l'année passée, teqqel ar deffir, c'est-à-dire l'année passée, illa lleɛb, a Dda Muḥend Saɛid, illa lleɛb. Xas texṣer, mais ad teqneɛ. Oui, oui. Oui, oui, effectivement. Xas acḥal i xeṣren les matchs l'année passée? Xeṣren contre CSC Tizi Ouzou, mais leɛben. Leɛben d ṣṣeḥ. Xeṣren, mais seg wass-agi ulac, a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq, ne sont pas contre la direction, a Dda Muḥend Saɛid, neɣ contre la JSK. Contraire. C'est-à-dire, mi nḥemmel le club-agi, nḥemmel la direction, i nḥus. Absolument. Tfehmeḍ? D awal lɛali. Tura a Dda Muḥend Saɛid ulac lleɛb. Atan nwala lmatch-nni n Sṭif ulac, ɣas lmatch-nni n Sṭif ulac lleɛb, lmatch-nni rebḥen akk ulac akk lleɛb, a Dda Muḥend Saɛid. Ur srusin ara ballon f lqaɛa. Oui. Tfehmeḍ? Ass-agi, c'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, ma yettefraḥ. Xas akka terbeḥ CSC, mais ulac akka, a Dda Muḥend Saɛid. C'est-à-dire, mačči l'importance, mačči de gagner deux matchs. C'est-à-dire la manière de jouer, excuse-moi, ama la fin du championnat avec la Ligue des Champions, la revanche, a Dda Muḥend Saɛid. C'est-à-dire, ilaq ad tili la solidarité gar les joueurs, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq, c'est-à-dire, ad ẓren belli ilaq ad mɛawanen, que ce soit les supporters, la direction, staff technique, staff médical. Oui. C'est-à-dire, bac, au moins, a Dda Muḥend Saɛid, au moins, c'est-à-dire, ad fken ayen yelhan, c'est-à-dire, ur nṭalab ara lmuḥal, a Dda Muḥend Saɛid, neẓra belli c'est vrai que taswiɛt qerriḥet, c'est-à-dire, ur nṭalab ara l'impossible. Juste de pratiquer un bon jeu, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Et gagner des matchs, a Dda Muḥend Saɛid. Je suis tout à fait d'accord yid-k. Ilindi, nekkini nniɣ-t-id acḥal d abrid, nniɣ-as nekkni, l'essentiel, ad nwali la JSK tleɛɛeb un très beau jeu. Umbeɛd terbeḥ neɣ texṣer, neɣ texṣer, ulac fell-as. L'année passée, texṣer les matchs, mais nous sommes heureux. Oui, oui. Parce qu'il a lleɛb, il a lleɛb, des occasions, vraiment. Absolument. C'est ça, c'est-à-dire, seg wass-agi ṭalayeḍ, ma twalaḍ les matchs leɛben, a Dda Muḥend Saɛid, à part le match contre le Paradou, qu'ils ont bien joué, mais rebḥen 3-0. Mais les autres rencontres, ɣas akken rebḥen, mais ulac, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ncallah, ncallah, ilaq ad yuɣal, ilaq ad yuɣal, a Dda Muḥend Saɛid. C'est pas trop tard, ilaq ad, kidna, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq afus deg ufus. Oui. Iwakken au moins ad d-rren lleɛb-nni n JSK. Absolument. Lleɛb n ballon s lqaɛa, xas xeṣren, a Dda Muḥend Saɛid, maɛlic. Oui. Mais l'essentiel, xaṭer acu kan, on est en train de former une équipe d'ici 3, 4 ans. Oui, oui. Tuqa ara, a Dda Muḥend Saɛid, le titre nine. Mais l'essentiel, garder l'équipe, la stabilité, c'est très important, a Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali. D awal lɛali. Tura xaṭer tura ma d-tawiḍ mercato setta les joueurs, ba la fin de saison, ad ruḥen tmanya, ad d-asen tesɛa, c'est pas win, a Dda Muḥend Saɛid. C'est pas pour former l'équipe, a Dda Muḥend Saɛid, il faut garder les joueurs. Oui, oui. Pour garder des joueurs, a Dda Muḥend Saɛid, daɛen, ilaq ad as-fken lḥeqq-nsen, daɛen, a Dda Muḥend Saɛid. Tura, waqila s wa ḥlil, wa maɛdur, meskin, a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad txellṣeḍ mliḥ. Surtout les joueurs. Dda Muḥend Saɛid, tura, c'est ça le profil n Dda Muḥend Saɛid. Mais là, tu compares les années 70, les années 60, 80, c'est différent tura. Oui, oui. C'est le professionnalisme n Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. Absolument. Vraiment, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Oui, parce qu'on a perdu beaucoup de joueurs, Dda Muḥend Saɛid, de qualité. Absolument. Ad d-nḍiwen Amecti, Ben Khalifa, tfehmeḍ? Widak-nni ukan qqimen Dda Muḥend Saɛid aseggas-agi, tu vas voir la JSK mieux que ça. Absolument. D awal lɛali. Il faut garder Dda Muḥend Saɛid, lḥaǧa yesɛan, il faut garder l'effectif. Oui. Voilà, il faut garder l'effectif, ad s-tefkeḍ lḥeqq-nsen Dda Muḥend Saɛid. Je pense que dans les joueurs ṭalben lmuḥal Dda Muḥend Saɛid. Ṭalben kan lḥeqq-nsen Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Wagi d message Dda Muḥend Saɛid. Bɣiɣ ad, il va garder l'équipe, xas nexṣer Dda Muḥend Saɛid, maɛlic. Oui. Faut pas mettre la pression aux joueurs. Oui. Mais il faut assurer l'équipe d'ici 2-3 ans. Oui. Il va garder l'équipe, s'il faut, on va, ilaq ad nemɛawen akk Dda Muḥend Saɛid pour le supporter am la direction. Bac akken nexdem, c'est-à-dire, pas seulement une équipe, mais un club, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Hada, hada, jmaɛ ddin Dda Muḥend Saɛid, ncallah ad rebḥen contre CSC. Ncallah. Voilà, Dda Muḥend Saɛid, u ṭabɛan les supporters ilaq ad ilin fiers l'équipe Dda Muḥend Saɛid. Oui, absolument. Akka, akka Dda Muḥend Saɛid. U Dda Muḥend Saɛid, ma ur k-ttuɣ ara, jusqu'à ce que lweqt, maɛlic, maɛlic. Ncallah. Maɛlic, ṣaḥ, merci beaucoup. Lweqt inu sɛiɣ Dda Muḥend Saɛid. Non, maɛlic, s lɛaxir, tanemmirt-ik, merci. Dda Muḥend Saɛid, neɣ xaṭi ur k-ttuɣ ara Dda Muḥend Saɛid. Non, xaṭi, ulac fell-as. Merci beaucoup, Mahmoud. Ad k-ibarek Rebbi, akka xir. Voilà. Akka. Te remercie d'avance. Dda Muḥend Saɛid, ttsellimeɣ akk les supporters la JSK anda ma llan, ncallah, snina ad ilin derrière l'équipe-agi. Ncallah. U ncallah ad uɣalen ugmuḍen à partir match-agi n CSC, ncallah. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid. Ouais, tanemmirt-ik a Mahmoud, merci beaucoup. Mahmoud ad d-isawlen di Montréal, di Lkanada. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Qrib ad nessaweḍ ar taggara n tedwilt, xaṭer neqqim kan ssaɛa. Donc, aneggaru izemren ad d-issiwel, mreḥba yes, ma yebɣa ad d-issiwel, ma ulac, ad neḥbes l'émission, ad teḥbes kan dakini. Donc, win-nni kan, tanemmirt-nwen i wid d-yekkan yid-neɣ, ad nfak kan dɣa s Meḥmud. Win-nni, tanemmirt-nwen imi d-tekkam, tanemmirt-nwen i wid ara d-iwalin la vidéo-yagi mbeɛd, axaṭer mbeɛd ad tuɣal la vidéo. Nniɣ-as kan bɣiɣ ad d-uɣaleɣ peut-être wid i d-iwwin dakini, i d-iwwin awal di le Top Chat, balak ad nebdu, LH yenna-k sur le joueur renvoyé, lmeɛna Sambou Kaba-yakini, la Guinée, il vaut mieux passer à côté d'une bonne affaire que d'en faire une mauvaise. D awal lɛali. Anwi d-issawalen, malheureusement, ur nezmir ara ad d-neṭṭef tura akkagi. Voilà. Nezmer ad neṭṭef akka, wagi mačči tura. Désolé. Siwel-d waqila d Ɛli, d acu ur tettɛeṭṭileḍ ara a Ɛli, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, ṣber-iyi waḥed snat, voilà, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ a Ɛli, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, asawaḍ ɣur-k, ad k-id-nesɛeddi Ɛli, mulef, yettiki-d di tedwilt-nneɣ. Donc, ma yebɣa ad d-yessiwel, ad t-id-neṭṭef, ad ḥesbeɣ. Voilà, ata yewweḍ-d Ɛli. Azul a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Nniqal ɣelqeɣ tamacint, atan ceɛleɣ-tt-id fell-ak. D acu ur ttɛeṭṭil ara, d acu ur ttɛeṭṭil ara. Ah, ouais. Ah, d'accord. Voilà. Asawaḍ ɣur-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Allah, ça va, alḥemdulillah. Zik i tɛegguḍ tura? Ɛegguɣ, non, parce que sɛiɣ kra n iɣeblan ussan-akini. Je les règle, donc, ma d-taweḍ tmeddit, tiswiɛin, j'ai mal préparé l'émission, mais akka kra n wussan, ma yebɣa Rebbi, ad d-uɣaleɣ avec une super forme. Voilà, ad xedmeɣ sport kan akka, f ukersi, f ukersi. Kul s yeɣriben-agi, surtout, ur zik. C'est ça le problème. Yettbin-d ɛyiɣ. Tiswiɛin-nni ad wen-ṭṭseɣ dakini akkagi. Ma tkemmel akka. C'est vrai, bien sûr, sɛiɣ lḥeqq da, sɛiɣ ccɣel obligé. Ur ttqelliq ara, akka kra n wussan xedmeɣ kra n sport, sufella ukersi kan, faut pas trop. Voilà. Faut pas. Ilaq ad txedmeḍ robot. Voilà. Ad txedmeḍ robot. Akken ixeddem akken Mister Bean. Twalaḍ ma d-yekker ṣṣbeḥ ad ixeddem sport. Ad ixeddem akka, hop, hop. D'accord. Na, dayen, nexdem sport asmi meẓẓiyit, tura dayen, na, tura ur nezmir ara. Tura nezmer kan ad nkumunti. Yeggra-yaɣ-id yiles. D aya i d-yeggra. Tura win, akken yeqqar jeddi, Allah yerḥmu, inak, win meqqren, inak, tura inak nezmer kan i lmakla. Voilà. Inak nezmer kan ad nečč. I lmakla kan. Mi yekker kan, inak zemreɣ kan ad ččeɣ, d aya. Yella yiwen zik d lmudir ɛam, lmudir ɛam. Akka. Umbeɛd asmi yeffeɣ la retraite, nnan-as, mazal-ik, nnan-as, teffɣeḍ tura d directeur général. Yenna-as, mazal-iyi. Yenna-as, nekk mazal-iyi mudir ɛam, ɛam meḥsub isett. Yenna-as, stenyayeɣ tiḍebsiyin s tɣenǧawin d tfurciḍin. C'est vrai. Ouais. Istenyay tiḍebsiyin s tɣenǧawin d tfurciḍin. Mačči s ustullu. Voilà. Teẓriḍ diɣ seg llina am akken win k-iblokin, ur ẓriɣ ara isem-is akken. Ih, mazal yeqqel-d, nekk ur t-blokiɣ ara. Imi yessawal-d ur yessaweḍ ara ad d-yeṭṭef. À l'envers, à l'envers, i s-qqaren, à l'envers. Tura, ula ma sɛiɣ de mémoire akka, blokiɣ abɛaḍ, qqaren-as à l'envers, à l'envers. Balak il a essayé de contacter l'émission, ur yessaweḍ ara, parce que llan wid i t-id-yezwaren, c'est tout. Donc, à l'envers, à l'envers, d acu ara k-xedmeɣ à l'envers? Déjà. Ad tafeḍ wagi la famille n Belmondo. Amek? Belmondo, yezmer lḥal. Ad tafeḍ la famille n Belmondo. À l'envers, Belmondo. Voilà. Ouais, c'est vrai, kini, mačči d isem ay d-yeffɣen direct. Déjà, même kini dagi, par exemple, les appels-nni inconnus, tettrépondiḍ ara. Ih, tura, bon, ma waliɣ yiwen d isem. Ur d-yaffici ara numéro, tettrépondiḍ ara. Voilà, llan kra, les numéros, je n'arrive pas à les identifier. C'est un problème. Mais malgré ça, ula ar ten-id-nesɛedday, il y a pas de problème. Voilà. Ouais, ouais. D'accord. Voilà. Ad nuɣal à la JSK vite fait, puisque teɛyiḍ. Oui, oui. Ad txedmeḍ ccɣel-ik. Bon, la JSK. Sliɣ-ak ṣṣbeḥ waqila, ṣṣbeḥ-agi, d wid n tewwiḍ ṣṣbeḥ-agi-ni. D waqila lmid yeṭṭaxer. Aniwa? Ah, le médecin. Le médecin. Le médecin n la JSK Ǧaǧwa yedémissionné. Akka i t-id-wwin deg winna, di les journaux, hein, les journaux sportifs, deux journaux sportifs les plus influents dagini, i tmurt n Lezzayer, Compétition akked Buteur, wwin-t-id belli yeṭṭaxer. Voilà. U win t-iremplasin, waqila docteur, Yesɛa muckil neɣ ḥaǧa. Balak, neɣ yeɛya, neɣ ur ttemsefhamen ara, neɣ y a un problème. Wi d-isawlen zgelli d Ɛezdin, yenna, waqila yecba-d Rebbi d Ɛezdin, yenna-d ça peut être lié ar winat, l'affaire-agi n Juma, neɣ yezmer lḥal. Voilà, tagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ nekkini. Voilà. Tagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Mais rien, je pense, semmeḥ-iyi, parce que l'Afrique-agi-ni, iruḥ ad yeblisi, parce que la conférence, teẓriḍ, deg tu supposé, waqila, même la question, l'entraîneur-nni. Yenna-yak, wallah, ma fehmeɣ acemma. Yenna-yak, l'entraînement yerfed aḍar-is, yeblisi. Yenna-yak, mačči bik, anda akken i yeblisi, ilaq ad yeblisi. Donc, ça veut dire peut-être, iruḥ déjà yeblisi, balak, yewwi-d une blessure. Normalement, di aṭpas d awal seg dinna, d wagi d lycée kan ad xeddmen la JSK. Ma d-iruḥ un joueur, normalement, ad t-id-awin, il est prêt. Et normalement, la visite médicale, les tests, comme les tests, ah oui, la visite médicale générale, tsemma le cœur-ines, voilà, tout, tout, tout. Ma yesɛa ara la blessure, ma yehlik ara, aṭas n leḥwayeǧ. Tsemma, c'est ça l'essai de la JSK. Mais la JSK, les derniers temps, il y a des joueurs, ur iban ara après, Anda i t-id-ttawin, ma les clubs i t-id-ttawin, neɣ ad ten-tabaɛen les joueurs-agi, neɣ ad tafeḍ asen-d-inin kan axaṭer ajwar-agi yelɛeb abalu. Xaṭer normalement ajwar Ɛemmi Muḥ, est-ce que zenzen ctic syan-t l'Espérance? Oui. Syan ara, xellṣen-t, wwin-t. Am akken ad truḥeḍ ɣer ssuq ad d-taɣeḍ lḥaǧa, txellṣeḍ ad tawiḍ. Ah oui, oui, oui. Teẓriḍ d acu-t winna, teẓriḍ d acu i d-tewwiḍ. Mačči nuɣal tagi d asiyi, ça veut dire ur tetbiɛeḍ ara lɛab-nni, ur tessineḍ ara. Ilaq ma d-tawiḍ ajwar, par exemple, nekkini walaɣ, par exemple, un joueur tcontacti-t Mouloudia d'Alger, ilɛeb à TP Mazembe. Oui, oui. C'est un joueur, il est confirmé. D'ailleurs, demandin-as une grande somme bac ad t-id-awin, ad t-id-awin direct. Tma ma msefhamen, d waḥed issen iwac, asiyi neɣ wayen neɣ wagi. Oui. Ouais, non, moi, c'est ça. Après, ma d-tawiḍ les joueurs, akka tperdiḍ lweqt. Acu i d-iqqimen tura? Un joueur, teḥwaǧeḍ pour le mois de janvier-agi-ni. Oui, ça passe vite, hein. Les mois, ça passe vite. Oui. Ilindi diɣen akka syan-d acḥal les attaquants. Atan wagini, tellement ẓran, ssnen-t ilɛeb bien, yewweḍ kan diɣen xedmen-as un contrat. Et finalement, il est blessé, neɣ, voilà. Mais c'est un bon joueur, yesɛa des qualités, c'est un très, très bon joueur. Non, nwala-t, ad k-id-iniɣ, wwin-t-id blessé, je ne pense pas, parce que nwala-t ilɛeb normal, ur d-iban walu fell-as. Ur d-iban, le match-nni contre Biskra, ilɛeb, il a fait un match exceptionnel, plein, yeɛni, donc, tura ma yeḍra-d, yeḍra-yas une blessure pendant le match, pendant les entraînements, ur neẓri ara, donc, un jour, bien sûr, ils vont communiquer sur ça, hein. Voilà. De toute façon, tura, c'est un joueur, yesɛa le contrat. Inchallah kan, ad neḍleb kan, yeɛni, meḥsub-ik, ad d-yuɣal rapidement, ad ǧǧen ad irupozi, ad yettunṭrini weḥd-s, ilaq ara tforsi tura. Twalaḍ iqanun-ik, normalement ad ilɛeb mardi, mercredi-agi-ni. Finalement, après, ur ilɛeb ara. Donc, yif-it axir ad s-fken rraḥa, ad yeḥlu, ad yeḥlu, inchallah. Ad d-yuɣal, après aseggas ɣezzif. Oui, oui. U les joueurs, sliɣ-as i ciṭuḥ, Massinissa, ttsellimeɣ fell-as, xas ur t-ssineɣ ara. Yettaɛǧab-iyi ma d-yessiwel. Wallah. La, meḥsub ilaq ara, ilaq ara, bon. Mačči d akritiki, mais c'est pas la personne i d-nekritiki, neɣ yettkritiki, en fait. La chaîne, axaṭer ma ulac akk lecɣal, tixer kan, ilaq s leqder, ilaq ad tjerḥeḍ yiwen. Voilà, voilà. Avec un respect, par exemple, yiwen, ad d-nini, ixdem, ixdem. Voilà, ilindi yenna-d Mellal ixdem, ixdem. Voilà, qqaren akk tout le monde ixdem. Aseggas-agi yeɣleḍ, ilaq ad d-tiniḍ yeɣleḍ. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ texṣer, texṣer. Non, la JSK, le match-nni ilaq ara texṣer, parce que la JSK déjà attan terbeḥ deux matchs i la Coupe d'Afrique, yettma nesɛa confiance. Absolument. Championnat ilindi tklasi deuxième, ça veut dire mačči ar deffir ad tettuɣal, ilaq ad taẓ ar zdat. Ur ilaq ara texṣer. Bon, texṣer, c'est pas la fin du monde, mais la réalité, c'est la JSK. Absolument. Teẓriḍ, Real Madrid neɣ Barcelone, xas ad texṣer berra avec une équipe faible, ttkritikint-tt merra. Oui. Parce que c'est une équipe, tdépassi l'équipe-nni, Barcelone, JSK tdépassi Chlef. Chlef aseggas-agi d-tuli, déjà, ur terbiḥ ara aucun match, tesɛa les problèmes. Donc, JSK, il est la supérieure fell-as i kullec, les moyens, di club, di tout. Donc, après, ur tezmireḍ ara, tfehmeḍ, meḥsub-ik mačči kan ad s-teqqareḍ yiwen, ilaq ara, ça fait, ilaq ad s-d-nini, ah ouais, c'est bien mi texṣer, on est content mi texṣer i Chlef, xas mi texṣer, non, texṣer, ilaq ara texṣer. Par exemple, match-agi n CSC ma texṣer-it-id, nekkini zemreɣ ad critiquer parce que CSC, c'est un grand club. Oui. C'est une grande équipe. Tesɛa les problèmes, mais ifen-aɣ les joueurs. Actuellement, ifen-aɣ les joueurs. Sellin-d tewwi championnat. Zad a Mimuḥ, cinq matchs derniers, ur tt-nerbiḥ ara CSC. Voilà. Nexṣer quatre matchs yid-s, newwi-d match nul yid-s. Les cinq matchs derniers, ur tt-nerbiḥ ara CSC. Aller-retour. Alors, nugad ula d wakini. Non, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, lmatch-agi meḥsub-ik, wallah lɛaḍim, nekkini. Meḥsub-ik ur zmireɣ ad ččḥeɣ ma txedmeḍ un mauvais pas di CSC, parce que CSC, c'est une grande équipe. Oui. Meḥsub-ik kan ad d-tuɣal en forme, ad d-tuɣal bien, ad testabiliser. Yiwet l'équipe ur tt-terbeḥ ara les équipes-agi n Lezzayer. Parce que sɛan les joueurs, sɛan les moyens, sɛan idrimen, sɛan un bon entraîneur. Alors, netta ad iruḥ ɣer JSK, yelha. Mais après, la ɣaleb, après, twalaḍ kečč akk les problèmes déjà d Real Madrid, tekcem des problèmes. Ad texṣer, iḍelli texṣer, ad texṣer avec les équipes timecṭaḥ. Voilà, après, ur nezmir ara kan ad d-nini ad terbeḥ, ad terbeḥ, ad terbeḥ, mais par exemple, une équipe tamecṭuḥt, quand même, il faut pas texṣer. Xas ad d-truḥ, xas akken tessufeɣ-d acu-nni tessufeɣ-d. D les joueurs-nni tesɛa i ileɛben lmatch-nni n Belɛebbas i ileɛben ass-nni akked JSK. Acuɣer asmi lmatch n Belɛebbas i d-ssufɣen? Ça fait vraiment texṣer lmatch-nni n Belɛebbas deg ukayad. Non? C'est comme ça, JSK i yellan faible, ass-nni ur llin ara deg wass-nsen. Nṭalab ad d-awin les joueurs. Ilaq ad d-yawi les joueurs, ad d-yawi deux, trois joueurs lɛali, xemsa dagi. Ilaq les joueurs. Xaṭer parce que, ɛemmi Muḥ, daɣen, la JSK, les supporters la JSK, wid iḥemmlen akk la JSK, sɛan tagini, par exemple, Mouloudia, ma tesɛa un bon joueur, neɣ l'USMA tesɛa un bon joueur, iqdi la JSK tesɛa un bon joueur, minna. Cfiɣ-d nekkin à l'époque, Mouloudia tesɛa Saifi, ilɛeb bien, JSK imir, Muḥ Crif Ḥennaci, ad t-yedker Rebbi s lxir, et puis d Meɣrawi, Ɛezdin Meɣrawi, diɣen akit, yettsettif aballon. Tma, même les supporters ttɣennin ɣef les joueurs-nni, par exemple, Mouloudia ttɣennin ɣef Saifi, JSK ttɣennin ɣef Meɣrawi-nni, tma, akka ttsupportin, après, diɣen akit JSK, ma ttwayin, Mouloudia sɛan des joueurs ṭṭerḍiqen, nutni faibles, ccɣel akken la jalousie. Tfehmeḍ neɣ ala? Oui, oui, d awal lɛali. Donc, ilaq un bon joueur, akka kini, ila Ḥemrun, c'est vrai, c'est un très bon joueur, même wid i d-wwin, yeɛni, c'est des très bons joueurs. Mais un club ileɛben akka l'Afrique, ad ilɛeb les titres, ilaqen-as 11 les joueurs, ilaq ad ilin confirmés daxel le terrain. Après, wid ad d-ikecmen, d aḥfaḍ, aḥfaḍ n widak yellan daxel le terrain. D awal lɛali. Bon, tanemmirt-ik. Kečč, ɛemmi Muḥ, ad teɛṭiḍ ɣer fell-ak, ad truḥeḍ ad tegneḍ. Merci beaucoup. Neɛya cwiya ass-akini. Ah, teɛyiḍ, ncallah, reposer ciṭuḥ, reposer bien. Voilà. Azekka, ncallah, azekka ad neqqim aṭas, ad neqqim aṭas. Voilà. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Ɛli. Ncallah. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik, akka, sslam d ameqqran ar tmurt n Leqbayel. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ a Ɛli. Slama. Aya, bqa ɛla xir. Donc, akkagi, wen-iniɣ kan ad nfak tadwilt-nneɣ, donc, akkagi, s Ɛli, d-issawlen i le nord de la France. Voilà, tamurt Gérard Lenormand, la Normandie. Sliɣ, tanemmirt-ik. Ad nfak s tedwilt-agi, ad nefk kan peut-être quelques informations, nehder-d zgelli belli ḍran les incendies di tama Uẓeffun. Ad iniɣ kan diɣen yeffeɣ-d lexbar tameddit akini, yeffeɣ-d lexbar belli la pénétrante, le tunnel-nni ixeddmen la pénétrante, ubrid ara yawin ɣer unater, l'autoroute n est-ouest, donc Draɛ Lmizan, ssawḍen fetḥen le tunnel-nni, yessken-d même yiwet la photo anda d-tesbin le tunnel, d ayen yeffeɣ, c'est un travail colossal, donc ça avance, d lɛali. Ad nawi diɣen kra n yisallen i d-yeffɣen sya u sya, tamezwarut, azekka n 21 tuber 2019, ad ikemmel uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ad ikemmel, amek i s-qqaren, ad ikemmel les sorties-ines di lwilaya. Tikkelt iɛeddan yerra ar tama n Buɣni, azekka ad yerr ar tama n Bni Dwala, At Dwala, anda ad iwali kra isenfaren n unegmu n ddayra-yakini n At Dwala. U d tignatin anda aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Yusef Awcic, yesmektay-d ladɣa imḍebbren n l'administration ɣef yisenfaren akini, ma yella ḥebsen, ma yella sɛan kra n problème, neɣ yeggar-d iman-is bac ad ten-id-yesmekti akken ad ḥerrken kter. U diɣenni yella wanda ula d netta yesɛa ttawil ad d-iɛiwen ama d tudrin, ama d tiɣiwanin. Diɣenni yeffeɣ-d belli les résultats n la septième édition, le concours-nni Rabeḥ Ɛisat tudrin icebḥen, ad d-tili la cérémonie n la septième édition akini ass n 28 tuber akini, d uxxam ugraw, amek i s-qqaren, théâtre Kateb Yasin n Tizi Wezzu, ad d-yili ass n 28 tuber, akka t-id-nniɣ, ɣef 9 d asawen, bla ccek ad d-rzun, ad d-ḥeḍren tudrin i participin, akked tiyaḍ nniḍen, bac ad ẓren amek ula d nutni ad participin. Ad d-smektiɣ kan belli le concours akini neɣ timzizzelt akini taddart tudrin icebḥen, tmurt n Leqbayel, yennulfa-d sur une idée n uselway aqdim Rabeḥ Ɛisat, ad t-irḥem Rebbi, yettwanɣan s leɣder, u d ayen i d-yessekren yiwen n mouvement di tudrin bac ad beddlen l'environnement di tudrin, u ad qeɛden lḥala n tudrin. Ɣef wayagi, donc, kulci yedéveloppi cwiya, mazal ussan akini ttkemmilen tudrin i les volontariats i d-yettilin sya u sya, ttqeɛɛiden tilufa-nsent, d acu kan, mazal lḥala timdinin, timdinin d timecṭaḥ ɛla kulli ḥal, mazal lḥala-nsent il est dégradé, iberdan gar la commune d tayeḍ, ça ne va pas. Donc, ilaq ad d-afen ttawil nniḍen. Ma yella i tudrin, ça s'améliore de plus en plus, et tant mieux. Donc, d wakini kan ara yesra nfak ass-akini tadwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ncallah, xas yeɛni ad nruḥ awal nekni, ad d-nekk ma yebɣa Rebbi, akked tuffɣa-agi ara yexdem uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, neɣ le président n la PUI n Tizi Uzzu, ad d-nekk yid-s, ad nruḥ ad nwali Bni Dwala, amek i tella, amek, d acu n leqdicat yellan dinna, d acu d iɣeblan, yezmer lḥal ad d-tili l'émission tameddit, akken yezmer lḥal, ur tessili ara, ma newweḍ-d neɛya, Allah ɣaleb. D acu, aql-aɣ dagi, normalement, mkul ass, nekni nwulef mkul ass ɣef 9 n yiḍ d asawen, d tadwilt micro ouvert, sauf imprévu, sauf événement, empêchement majeur. Xas ad neqqim ma iɛǧeb-as tasaɛet, ma iɛǧeb-as nneṣ saɛa yid-wen, ad neqqim, ad nwulef tadwilt akini, ma yebɣa Rebbi, ad d-tili mkul ass. Ihi akkagi, s wayakini ara nfak tadwilt akini, donc, llant de bonnes idées i d-yellan dakini di le Top Chat, llan wid i d-yuqmen, akka am LH, yenna-ak, pour garder les bons joueurs, il faut beaucoup d'argent. À côté de ça, les supporters se plaignent du prix du ticket d'entrée à 500 dinars. Dans un sens, oui, mais malheureusement, c'est vrai, c'est vrai, mais 500 dinars dernier, là où il dit la critique, yenna-ak maɛlic ad xellṣeɣ, ma iɛǧeb-as 500, ma iɛǧeb-as 1000 dinars, mais au moins, xedmen imekwan i ara nettɣima, xaṭer c'est uniquement le béton, les toilettes ulac neɣ diri-tent, donc c'est par rapport à wayakini, il y a la critique, c'est-à-dire, il doit y avoir une contrepartie في les 500 dinars. Wama ssawḍen 500, 700 dinars, 800 dinars, ulac fell-as, mais efk-as au moins les commodités, anda ara yeqqim bien, il soit respecté, kul yiwen deg umkan-is, maɛlic, ulac fell-as. Mais akkagi d abiṭun, d ayen kan akka, mdeggarut, ay ma teɛyam, winna cwiya ẓẓay, cwiya ẓẓay akini, 500 dinars pour les conditions am tidak-nni, mahat. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ, yeɛni, Salim Amaziɣ, yenna-ak, on a dit qu'il fallait la formation, et malheureusement, on ne voit pas de formation. Je préfère jouer le milieu du classement cette année et jouer les premiers rôles les années à venir avec nos jeunes. Voilà. Anwa i d-yewwin daɣen-nni, wi d-yewwin dagini, yenna-ak: Mellal, dont on respecte l'engagement sincère et le courage, est en partie responsable de la réaction de certains supporters, car il a toujours considéré qu'il était le seul à avoir raison. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, wagi yerra-d ɣef win i k-yennan, yiwen umḍebber n CSC, yenna-yas: je préfère perdre la Ligue des Champions que de perdre contre la JSK. Yenna-yak dagini, et la JSK aussi préfère perdre la Coupe du Monde des clubs que de perdre avec le CSC. Non, je suis pas d'accord. Takini, ulac wi tt-id-yennan, kečč kan i tt-id-yennan, a Mass Bakari Bakari, Bakari Bakari. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.